Yesterday happened to be the visit to the Chinu, which is the ancestral home visit, and we were there. The chief Togbi was there to welcome us together with the family head, and a few family women were also around to welcome us. So today being the Deba day, which is Saturday, we are still in Olofi and yet preparing to go for the Deba. But family head has asked us that since yesterday we were supposed to pay a courtesy call on the chief, we couldn't make it, so we are coming this morning. So I am here with the family head in the person of Kuche Manu Sharu. So family head, good morning to you. Good morning. And if you have something to tell us about the palace and as we are here today. Yeah. It's very unfortunate. Yesterday we promised Togbi Jinsam that I will pay a courtesy call on him, but we have not been able to do due to circumstances beyond our control. So this morning we are here, but unfortunately he himself has traveled to Keta to see the Awomafia of Anglo. However, the second in command is around, and we have to say hello to him and ask permission to go to Adafienu to continue our program as planned. Thank you. Thank you very much, family head. You've been doing a great job for us, and God richly bless you. Yesterday too, we were supposed to hold the games, but we came all right. We still had our games on the park. It was a very wonderful game. And this morning too, we are continuing. So all the programs on yesterday's program, which is a courtesy call, we are still fulfilling it. That is our family head. He doesn't joke with his time, and if you promise to do something, you have to do it. Thank you very much, family head. Thank you. You are God bless welcome. you. Yeah, you're welcome. Tiame. Si ne mɔtɔ be xɔwoe zɔ. Yo kana si le tɔgbi wa ko mía do gbe. Si. Tɔgbi. Bɛrɛku tɔgbi esi. Bɛrɛku tɔgbi esi. Merci. Ɛgbalẽ kan. Yede. Nye nye ba ma. Miedɔ. Nye nɔviwo. Mieli. Mɔdzitɔwo. Oli. Wɔmɔ. Wodɔ. Wodɔ nyuie. Oli. Megbare. Nyidɔ. Megbetɔ. Mieli. Wodɔ nyuie. Nyidɔ. Miawoe nye takpɔ. Nyɔgbie. Yo. Miawoe zɔ. Yo. Tiami. Ne si ne le afusia le gbɔ. Be gbedeasi aɖe va be trɔe va yia míakpɔ mɔ na enɔviawo, eƒometɔwo be yewodzi be yewoava aƒe va kpɔ aƒe ɖa. Míekpɔ mɔ na wotrɔ ʋuu. Ke fifi le tɔgbi yɔ be yewo xaxa tɔ ŋutɔ ta fifia yewoa yewo tsi anyi yewoava ava kpɔ aƒea me ɖa. Ye mi be miava fia. Woawoe zɔ. Amelia. Yo, asi wɔ ɖo tɔgbi teƒenɔla gbɔ ko. Nyateƒe etsɔ ma míegblɔe be mi vava ge. Gake yi míeva yi ɖe tsi nu, gbã eʋu nya va ɖe fu ne tɔnyetɔwo. Eʋu gbãtɔwo tsɔ eʋua va yi ɖo do ɖe Adafienu ka me. Ta hafi wogayi ɖe kplɔawo, egava yi dzi bubu ko ezã va do. Ye wɔ be míete ŋu va ŋlɔ ƒe abe ale yi míekpla nɛ ene o, ale yi míeɖui ene o. Ke nyi bia míebe awo, ŋugbedodowo kple fenyinyi sɔ. Ta ele míava do gbe na wo. Togbɔ be amewo katã wodzo yi Adafienu tsɔ ma hã, míame eve tɔ̃lia míava do gbe na wo. Ko ke ŋugbe yi míedoa míeɖi ɖa. Afɔ ma dzi míele yi ɖia. Tɔgbi bɛrɛku mesia. Ke abe ale yi ŋutɔ nya na ekɔnu nye, ne míezɔ le ka, ƒoƒoƒo be lukutu hã gbɔe, lukutu hã gbɔe. Ne míezɔ le ka, míezɔna afɔ ɖe dzi. Afɔ ma dzi ƒe kɔnu wɔ. Ate ni. Go down. No, you stand there, go down. You see. Tiami. Asi asi nɛ be, meŋlɔ asi ɖe nɛ be, etɔgbui ŋkɔ me meƒo nunana ye mi da akpe hã ɖe eta. Mesia. Yo mesi. Ke míegamɔ bia ge. Ɖe mi. Meya o ya o. Eyi wa. Ne míetsɔ míeto ga la ma fia o cemetery etsɔ ma menɔ nane gblɔm nɔ yi míaƒe megbedakua o. Mebe míegaɖi ge ɖe teƒe sia teƒe o. Ele be míawo mía create cemetery. Ta míewɔ application ne Ketu South Assembly wo approve na mí. Koe nye ame gbãtɔ míeɖi ɖe afi ma. Gake mewɔ gblɔ nɔ be ele be mía atɔ gbɔ ɖe ŋu gake nya ma megegem le to me na ame o. Ehe. Ye mebe ne meva ya kpɔ eɖewo le teƒe vovovowo. Ta ɖe ne míeva afi ya ne woakpɔ ya hã la, be ɖe míagblɔ me ɖe do le out of place hã. Ye nenema va nye dziɖuɖu ƒe ɖoɖo fifia be cemetery sɔ woato kpɔ ɖe wo ŋu. Aha. Ta numa nye another stage. Ta míeto ge ɖe miame kɔ. Míada ɖe edzi aleke. Ta ɖeko mía ŋku fi ga kpɔe kɔ. Ee. Ta akpe. Yo. Tɔgbui esia. Merci. Yo. Ke ŋkeke ne nyo. Special channel. School ke ne la. Ewu la kana. Ewu la kana. Meka ɖe edzi be nu ya ne kpli fia ne wobe na ŋlɔ enu tso ŋu your experience in the chief's palace, your role as a linguist. Meka ɖe edzi be ate ŋu aŋlɔe. Ame tsitsiwo ŋlɔnɔ nusɔsrɔ̃ wònye. Yeah. Yo. Akpe. Gbede va yi. Akpe. Ebi akpe. Aɖe yi ne va yi. Yóò ga do go kpɔ. Ɛɛ, baba ma kí a ma di o. We are currently in Abolova, Ngolofi, and behind me right there is Togbi Jisam Cemetery. Very beautiful, neatly arranged cemetery, well all over and protected. And I learned there are more spaces behind to accommodate more deaths in case there's a need to dig more graves. Thank you very much. Yeah. This is one of my nephews. It's called C.Y. Asemda. Oh, okay. Yeah. He went with Highways. He's a retiree of Highways. Retiree. Yeah. And he's in the community, one of the elders of the That's community, good. and a That's member of the Sam family. Taking good care of himself, like you as you are. When I see people who are on retirement and looking good like this, So I am just look at that. I'm just So you should be 72 or there. Yeah, thereabout, yes. We will come for the 75th anniversary. You are God bless you. Thank I'm you very just much. explaining to him our meeting when we are here and the chief went through yesterday. Oh, okay. And our mind of seeing the palace here, then the burial ground, and how they are facing the place, as I was saying yesterday, and it was not sounding nicely in some people's I could ears. remember, but sometimes it's the bitter truth. It has to be told. Galatians 4:16. That is it. You said it. Because of the truth, my people hate me. Or they don't want to hear the truth. Okay, then you say good morning. Good morning to you. Oh, this is your father. Anytime you come. Oh, okay. It's always like that. You have the family house and you put up your own thing. That was what family head was doing. And when you are retirement like this, you take pressure. Accra, stress, and everything. Thank you very much. But I'm not Find a time. Mɔ bia. This is our family house where Togbi Dose Manyo's wife stayed before. In those days, some hundred and over years ago. Yeah, this is the house. So this is the historic family house that we are in. Yeah. So that's the wife of the late Tobi Dochi Manyo. So it's a historic house that we are visiting. You can see from the window the old type of arrangement. If you want to see whether somebody is inside, remember those days you'll be looking for. At the time you realize the person inside has seen you. Hello, oh, like it. Morning. I went to see my last man. That's right. Family house. Inside, that's the arrangement. You can see the doors arrangement and everything. Yeah. It's the old type of the doors that we have. Yeah. And then the kitchen too. That is where I would love to see those days when you see. I remember when we come like this, they will actually be preparing the soup here, and then sometimes they'll be stirring banku. So the smoke that you see, the woman will be inside and be hailing the smokes and be cooking, and while the men are sitting there and waiting for the food to be ready. Aklamabia. Aklamabia, aklamabia. So, pa mi dojo, mi dojo, kaba kaba. We call I it remember those Amakli. days. We call it Amakli. Amakli. This one is where we used to harvest our water. When the water, the rain falls, it runs through all those systems that is connected and it harvests it automatically and pours it here. And we normally worship this water a lot. When you watch the level, you gauge it. How many people bath this morning? And the water is going down, you tend to point those who are bathing twice. So it's interesting. They are all well kept with names on it. I can see Amaku Cecilia. Yeah. Does it mean that she financed the? Yes. Oh wow! So it's named after whoever. Yeah, but she is no more. Oh okay. That's nice. That's nice. Gbewo mia nuku eye atikutsetsewo wotsena hena nuɖuɖu kple dɔyɔyɔ amegbetɔ ƒomea. Ŋkɔwoe nye Yehowa Zebaot. Míeda akpe na wo le ŋdi Míeda akpe ɖe mɔzɔzɔ ƒe amenuveve yi ke ne kɔ kplɔ mí tso míaƒe teƒe dzidziwo, eyamewo, tɔdziwo, eʋumɔwo, afɔtotowo katã be dzɔgbevɔe meƒo go ame aɖeke o. Ke ekplɔ mí míeva ɖo aƒe. Ewoe ɖo azã ya bena míaƒo ƒu eye míadze si mía nɔewo eye míakpla asi kɔ na mía nɔewo le lɔlɔ me. Mawu gatɔwoe nye akpe. Azɔ woe nye gɔmedzedze dzi kple nuwuƒe Mawu. Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe ɖela Yesu Kristo míebia be nava xɔ zia nanɔ me. Nakplɔ mí to wɔna ɖe sia ɖe me. Ne míewɔe menyo hã ƒoe na mí nenema dzro eye le nuwuwua míatsɔ asi ado ɖe dzi be Mawu bubu na o. Papa míeda akpe míekafu be edze gɔme kpli mí. Ame yiwo le mɔta gbɔna nakplɔ hã va ɖo mía dome dedie eye newu nu kple mí le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme míebia le. Amen. Amen. Mi katã mi si akpe na Kristo. Akpe ne osɔfo alo Reverend Helen ɖe edɔ nyui ma ta. Eya ta mía ayi ɖe edzi kpla eyi me ke wo. Definitely, we have to get a chairperson for the occasion so that he or she will spearhead the program as we proceed with the rest of the program. And ladies and gentlemen, once again, I welcome you on behalf of the Chemanyo Allied family to Babanaokopa. This is our village. This is our home. So once again, if you don't know Babanaokopa, I will tell you today, this is where you are sitting today. So clap for yourself. Shakwana Rokyo. Mina nyabeti ona nyabe nyajochopa enya afia. Remember, you have a village called Babanaokopa for sure. You know, Chofma Kechi Nagadoro, Ne Ogajino, Kana Boloba, people, Papa, Gaklima, Rola, Jima, Yebare, Jukoma, Fafa. Yo, Macho, Papa, Mayo, Funya, Deka. Míawo mía nɔvi alo mía fo in the person of Mr. Anthony Foley Manyo aka Dutchman bena wòava aɖe zimenɔla afia mi ne míayi ɖe wɔna dzi. Míaƒe kple akpe. Mía ade aƒe. E metse ŋku godoɔ, mekpɔ míafo dzeɖekɛ aɖe yi ke ebi le akɔntawɔwɔ me. E enye ame yi ke tsɔ ɖe le ƒomea me. Ne nu dzɔ le tando ke ne yɔe hã, ne aleke wòsesẽ hã, ezɔna ɖe ame dzi. Enye ame yi ke bua ame ŋuti aleke gbegbe. Ale be enye ame yi ke wɔ dɔ le Unilever kpɔ va yi. Wòtsɔ fi ma wòva yi ɖe Transcorp. E enye ame yi ke xɔ dzidzɔ le ƒe akpe e 20 2070 me. E míaƒo ya ŋkɔe nye Mark. Afi ma yo ŋkɔ mi si akpe kpɔ afi ma yo ŋkɔ. Akpe ɖe dzinye kpɔ afi ma yo ŋkɔ. Eŋkɔe nye Mark Lawrence Kɔku Dotse. Akpe ne ɖi nɛ. Mɔ ɖeke meli ava kplɔe va da ɖe zia ŋu o. Ye vivi do ɖe aza ŋu o ɖe. Aza si. Aza elo. Eƒo aƒea aƒea eƒe zimenɔlae zimenɔla aƒeae. Kpɔɖeŋu. Ta mi da akpe nɛ. To ku ɖe ame yiwo ke nye aka metsiawo mi va nɔ anyi ɖe ezia, mi va kpe ɖe eŋuti le ezia me ne eʋua nade ʋutɔ kɔ. Akpe na mi. Yo, akpe mía ase gbe tso ezimenɔla gbɔ. Wona mi zimenɔla, eya ta edze be míase gbe tso gbɔ be exɔ zia eye wòle klalo be yeakplɔ mí ne míade ʋutɔ kɔ hã ta míatso mɔ nɛ ne míase eƒe gbe. Meda akpe ne Aƒetɔ Antonio Dotse Manyo be wòtɔ asi dzinye be manɔ ezime ne míaƒe ƒomea Dotse Manyo ƒe ƒome ƒe wɔnawo si wɔm míele egbea. Abe ale si mi ŋutɔ mienya na ye wogblɔ do ŋgɔ va yi be ne wɔna ɖewo lia, amee nɔ ta de ne wɔnawo katã hafi wòdana eŋu tɔkɔ. Ta melɔ̃ ɖe edzi be manɔ zi me ne egbe ƒe wɔna la ayi dzi. Yo, mi se asikpe ɖeka nɛ. Zikpui menɔla be yele klalo be yeakplɔ mí le wɔna me ne eʋua naɖe eʋu tɔkɔ. Chairman, thank you very plenty. Akpe nɔ sɔgbɔ ŋutɔ be nèxɔ zia na mí nenema. Yo, eyi me ke wònye be egame lé mía, míatsi kpo ato nanewo ta gbɔ ale be emegbea míava awɔ wɔ yi me ke mía míemɔkpɔ ne míabe efiawo kple eŋutimeawoa, mía aɖe kuku be ame yiwo ne health talk wɔ ge na mí alo ame yiwo kpe be ne woava wɔ aƒo nu na mí tso dɔléle aɖewo ŋutia, mía aɖe mɔ na wo be woawɔ woƒe dɔ ale be ne mɔbiabia lia woabia mɔ faa. Ne wole mía domea ke míaxɔ wo kple akpe eye woatso ɖe mía ŋuti. Shall we welcome Madam Lydia Koko to the high table for us to start with the health talk? Madam Lydia Koko, if she's around, I don't know her in person, but if she's here. Miabe zɔ lo, miabe zɔ, miabe zɔ, miabe zɔ. Etsi le mía te. Míeɖe kuku wɔnɛ wɔge míala afia nye health talk. Eya ta ame sia ame na aɖo to nyuie ale be woase nu yiwo ŋuti woaƒo nu tso kple nu yiwo woagblɔ na mí ne míakɔ de dɔwɔna me le míaƒe agbe me. We are going to have a health talk now and we all listen with rapt attention so that we will take some element from whatever they Yehowa kple adze si yewo nɔewo awɔ nɔvia akpe ɖe ta. Ta mía aɖo dze vi aɖe. Edze yi ɖo ɖe mía la menye ame ɖeka koe anɔ tsitre kɔ agblɔ. Mí katã mía aƒo ƒu akpe ta. Ame sia ame nakɔ eƒe susu vɛ ne mía awɔe wòanyo. Ta akpe na mi. Abe mía ŋutɔ mianya enea, Davia, eŋkɔe nye Madam Dolin Nɔvidzro. Enye enuƒola, enye nye Lydia Kɔkɔ Kokoroko. Ta míaɖo dze, menye ame ɖeka ƒe nya ko nyo. Ta nu yi ke míetsɔ be maƒo nu gaɖo yɔ aƒo nu tso ŋua, mí katãe gblɔ be menye ame ɖeka ƒe nya o. Eye ŋka yevuwo be reproductive and family health. Meɖo mi ko maika ɖeka nenɔ anyi na ame aɖewo mia miakpɔe ne na mana ɖo ŋuti na mi. Meɖe ŋkɔnye nye Solomon Kudzo Agbodzi. Metso woe akplɔbɔdzi. Meɖe ne wobe reproductive and family health le yevugbe ma reproductive nye be ele dzidzime. Ale nyɔnu taflatse nyɔnu kple ŋutsu yi ke nye fɔtɔwo le ɖeɖitsiŋɔ anɔ anyi aleke be dzidzi nado go tso eme ke nye via ye nye reproductive. Ke ne míekɔ míeyi dzi be le family health le ƒome me, ƒome ye nye family le yevugbe me ale be ƒome mea health akpe ɖe edzi nye be lãmesẽ. Lãmesẽ ye nye health. Ta le kpuie kɔ enyae gblɔm le nye be le dzidzime me kpakple alamesẽ. Meɖe ku nye gɔmemɔ nye numegɔmese nye ma akpe na mi. Akpe mi ta akpe mi esia kakra. Ame ɖeka ko ɖe kpe ɖe na mia. Reproductive a health a ebu ɖe evidzidzi kple emetsonuwo ŋuti. Ya ƒe ma hafi ƒome, family health akpe ɖe ŋunye, ƒome ƒe dedienɔnɔ a ekɔ kpe ɖe ŋuti koe megblɔ ta míeda akpe. Ok, akpe loo. Ok, ne wobe reproductive or family health a, eŋu nogo wònye. Gbã edze gɔme tso teenage. Ne wɔ teenager alo adolescent a, youth-awo, ɖeviwo, mía viwo ŋuti ye míadze egɔme tsoe. Nyateƒee, ne wodzi mía, míenyena vidziwo. Kakaka míeva ɖona stage aɖe, stage-a míebe nuka? Adolescence, liɔliɔ. Ne míeva edze liɔliɔ me, eye nye teenage or adolescent. Ɖe meɖe kuku loo, Teenage ya ɖe alo adolescent ya ɖe, nukawoe miekpɔna tso eme le ŋutsuviwo kple nyɔnuviwo gome sia ɖe, nukawoe miekpɔna le wo me? Meɖe kuku. Ema megblɔ menye ame ɖeka koe o, mí katã míenye nu yawo ta míkpe, míwɔe kabakaba. Ele mia gbɔ. Ne wobe ame, amea va ɖo adɔli me. Gblɔ be ame aɖe ɖo adolescent age-a, ɣemaɣia ze sia zena le amea ŋu míekpɔna. Le kpɔɖeŋu me abe nyɔnuviwo ene, àkpɔ be woƒe noteƒewo te dodo, wote noteƒe dzadzra ɖo. Eye taflatse efu aɖewo hã wonɔ dodom ɖe teƒe aɖewo, axatome kple aŋɔme. Nenema kee nye ŋutsuvi tɔ hã, efuwo dona ɖe aŋɔme nɛ, eye àkpɔ be yi hã meɖo ŋutsu ɖo ta nu o, gake àkpɔ be ewɔ abe ku ɖo dzi be yeaɖo yi hã ƒe no me ene, eye eƒe gbe eva lolona wu alehi wòle to ɖevia me. Ta Mawu yia ye nye adolescent age. A Gake Mawu yia biabia gã ɖe le eŋu, eye Mawu yi wòle be gbetɔ nalé be na eɖokui. Wòle be dzilawo nanɔ nu fiame mí be míalé be na mía ɖokuiwo le Mawu yi me. Eye ne mènya o nètso dɔléle aɖe yi ke nye e e. Le ke megblɔ ge, dɔléle tso nyɔnu me loo alo ŋutsu mea, eya ŋuti wònɔ ge ne mète ŋu tri tee nyuie o, ne mète ŋu trɔ asi eŋu nyuie o, ko ke dɔléle ma ava zu ƒome ƒe dɔléle. Eya ta enye mía dzilawo míaƒe dɔ de asi be míanɔ nu ƒom ne mía viwo, ŋutsuviwo kple nyɔnuviwo siaa. Emawo ye woanya ale yewoade hae be woƒe hadedea magava gblẽ nu o. Emae wɔ be ame aɖewo hã va zu nyɔnu madziviwo, evɔ Mawu mewɔ wo nenema hafi o. Edzɔna ɖe ŋutsuwo hã dzi. Akpe, mekpee ɖe afi ma. Akpe. Mise akpe ɖe woƒe. Ok, ne míetso adɔlé me alo tugbedze ƒe ɖekadze me gbɔa, míege ɖe srɔ̃ɖeɖe me. Míege ɖe srɔ̃ɖeɖe me. Esrɔ̃ɖeɖe. Nyateƒe hafi nànye ŋutsu, nyɔnu abe yeaɖe srɔ̃a, ele be nàdre ɖokuiwò ɖo nyuie. Menye be le gakpɔkpɔ me o loo, gake ne ènye ŋutsua, ele be nànya be Dzi ale si ke be yeage ɖe srɔ̃ɖeɖe me kɔ o, nanewo nanɔ esi, at least ŋutsu ƒe dada la bɔ ɖeka ʋɛ teti nanɔ esi o. Menye nàtu xɔ ata nɔ xɔ haya me, fine, ye enuɖanu eve nanɔ esi o. Nyɔnua ɖewomahi gaƒoƒo ma ma míele ahiãvi ŋui ma, nyɔnua tsa ɖi ŋgɔ wova. Ele be ne enuɖanu alo nuwo le asiwò ne nyɔnua gbɔna mete mekpli le ge ɖe ta vɔ o. Ɖoɖo mawo katã le ŋutsu kpa dzia, ele be ŋutsu nanya be since ye gegem ɖe ye ge ɖe tsitsime yeaɖe srɔ̃ kɔ, ele be wòawɔ ɖoɖo mawo akpe. Gakpe ɖe eŋua, nyɔnu, eo nyɔnuvi, kafla, etsã mía dzilawo. Nyɔnu kpadzi kple ŋutsu kpadzi hafi nàbe yeaɖe srɔ̃. Ƒomea woa, ŋ, ƒome aɖewo lia, adzɔtɔwo nye. Amewula tsiɖitsiɖiwo nye. Eɖewo nye ŋka? Fiafitɔwo. Akpɔ kple kaka ŋutsu kpadzi kple nyɔnu kpadzi. Ta tsãtɔwo, ŋka tem wodzina be míada dɔ ne wo? Wo alo mía viwo ŋutsuwo ne wotso kɔ ɖe srɔ̃ woƒe ƒome va ɖe srɔ̃ la, eya wote elabe ne menya o, ne nye nyɔnu ebe yeaɖe srɔ̃ ɖe kɔa, eyina ŋka adzetɔwo ɖe ge, eyina amewulawo ɖe ge. Ita mía tɔgbuiwo kple mía mamawo wodzina be míaɖe esrɔ̃ nyui. Mesusu be edɔléle aɖewo hã mɔgadzi edɔléle aɖewo ɖe ƒome me o. Eya ta gake egbea nu ka kpɔm míele? Ƒedometɔwo be nuka? Kpekplea? Mɔmi, mede le akpa. Kpekplea? Nyateƒee, menye be aƒemekunɔnɔ gake akpɔ ŋutsu ya o loo alo hafi akpɔ nyɔnu o. Eƒuƒoƒe yawo alo teƒeawo míeyi ge hafi gake ɖe miakpɔ mia nɔewo ne ekpɔ ame yi ƒe nu do dzi do dzidzɔ na woa, midze agbagba anye miawo gake nuke dzɔdzɔm ne míenya gbe va fia dzi fifi le efia edo go mía nɔewo kɔ ɖe míeɖe srɔ̃ pɛtɛ katã vɔ ema ye ƒe dometɔwo be nuka kpekpea míeɖe srɔ̃ vɔ. Ewɔe be, in fact, le nyateƒe mea, míetsitsim hafi vi dzim o. Ne metsi hafi dzi vi o ɖe, nuka fia ge nàlé viwòa? Wò ŋutɔ èƒo kpakple le aƒeme vɔa? Èxo hehe le aƒeme vɔa? Wò ŋutsu, ewò nyɔnuvi, èxo hehe tso dziwòlawo gbɔ vɔ? Enye nya, ènya be ne èdzi via, Ale yeagblɔ nɛ, ale yeagblɔ nɛ, ne etsɔ godo ɖe, ɔkpe ɖe communitya me, ƒomea, communitya, edua, ava yi dukɔ me ŋtsia, kpao, eva wɔe be egbea, míkpɔ míaƒe kpɔdomiwo ɖa. Ewɔ nublanui, ewɔ nublanui ne ekpɔ ɖevi aɖewo wokpe vi ɖe megbea, enye nublanui. Ta ne enye ŋutsu, enye nyɔnu be yeaɖe srɔ̃a, mídze agbagba. Vevietɔ mía viwo loo, mía viwo, mía viwo, elabe míekpe nya sia nya be ŋkuʋuʋu. Ŋkee nye ŋkuʋuʋua? Nuka nye ŋkuʋuʋua? Kakpa nyuie le aƒeme ɖe, enyo be ŋkuʋuʋu, míaƒe ŋkuʋuʋu, ta mídze agbagba. Gake ema hã geɖea tsɔ dzila aɖewo gbɔ. Nuka ta wòdo dzi dzilawo gbɔ ɖo? Dzila ŋutɔ metsi exɔ hehe nyui ewo nɛ o, gake dzila ŋutɔ hã nye nɔnɔme aɖe le eme ta edzi be via nanewo mele be viwo mana o, ele be ɖevi nawɔ. Dzila aɖewo ŋutɔ da wo viwo ɖe mɔtatra dzi alo wodana ɖeviwo ɖe etsitatra me ta. Dzilawo, meɖe kuku loo, mía dzilawo mídze agbagba mía viwo mi eƒo nu nɔ le vevie. Ele vevie. Wobe ŋka efu ya koe nye ne fofua wòle dɔme na woa, enye wò ɖeka tɔ. Gake ne edzi vi ŋɛ kɔ ɖe anyigba dzi koa, ezu ŋka? Dukɔ katã tɔ. Meta alakpa? Meta alakpa? Egbe ŋkeke etɔ̃ kekatsigbe. Nye ŋutɔŋutɔ medo go nane. Ewɔ nublanui. Ewɔ, nye ŋutɔŋutɔ, ewɔ nublanui ŋkee dzɔ. Meva kaka si me mewɔ vɔ maɖo ta si. Hafi mage ɖe ta, ame ɖeka nɔ ŋgɔgbe abe nyɔnuvi aɖe axɔ eƒe wuiasieke. Edo nane abe wo ŋutɔwo ƒe apus, hã menye apus o. Edo ŋu wòle yegado nane ɖe edzi. Enɔ anyi hafi meva. Mage ɖe xɔa me, edo go. Eɖiɖim hafi mava be nye mava nɔ anyi kɔa, nyemedi make nu o ta. Mebe ne ya ne bɔbɔ nɔ anyi metrɔ eva to nuya eva nɔ anyi ɖe driver megbe. Fine, ekpɔtɔ passenger ɖeka. Passenger ya gava, enye ame tsitsie. Ɖevia gatso eɖi, nyɔnua gava ge ɖe ʋua me eva nɔ dome hafi. Le sea nua mele be wòano nenem o. Alo meda alakpa? Mele be wòano nenema o. Ya eʋua ƒo se míedzoe na ke ta na wònye be ame yiwo adze si lodge xɔ gbɔa, míekpɔ ɖo lodge xɔ gbɔ hafi míaɖo lodge xɔ gbɔe ko meyɔ ɖevia. Small girl anyo le woƒe na ɖe míabu ame tsitsi gakea nuya nèwɔ fifia me mede dziwò o. Eyi meva gake ɖe ʋua me enɔ anyi etso do go be manɔ anyi gake me ebe yeatɔ fi mi be nɔ anyi. Dada gava etsi dawoe nɔwoe gake egado go yava nɔ anyi hafi yewo neva nɔ anyi. Ɖevia ee ko be yes ŋu nye ƒo nye hã. Ah eƒo nye mi gbɔ dzi ɖi. Nye ƒo nye hã. Nyateƒe nya ma ɖeɖe dze wògblɔ ye dɔme ve ma. Mede kɔta nɛ. Thank you. Le nyateƒe me, mede kɔta nɛ. Nuka mele ŋuɖoɖo me o. Efia be nye ƒo nye hã, enye meƒle ƒu kpɔ hã. Ya ɖeɖe dze aƒe dɔme nam. Meɖe nye fon be ma mafiae be yes, I am a driver myself. Ta ne menye meva ɖo passenger ƒu ta ɖe, wɔwo ŋu ta. Enuxlɔ̃me le ebia bena ɖe. Ɖe bia be ma axlɔ nu ye hã? O, enye nyateƒe gblɔm mele na mi loo. Ɖe bia ma axlɔ nu ye hã? Enye mexlɔ nu vinyewo vɔ hã hafi va xlɔ me ye hã? Mato be fia ma yi eme be hee, ebe ŋka? Kɔ ame yiwo me le ʋɔ ŋgɔa, yi hã agbalẽ nya ɖe ko trɔ be ee, yi ko driver be ee, ame ya me nya gblɔm na ɖe, driver me dze si o, ame ya kpɔ ne nye gblɔ ho ee. Ya tome vem. Eɖo nye be aƒenɔ ɖo to ya eƒe tome tsitsɔ. Eme bo tome tsitsɔ aƒenɔ. Ema ƒe nyateƒea wo tome tsitsɔ. Me wo tome ɖe me me gbe lem no tome o ta ite wo tome tsitsɔm ɖo. A afi me me va tis ge le vɔ. Eƒuna me be ah driver ku ʋua nuka de dzɔ ɖe dzi kaba kaba nɔ do go ʋua be ta ɖe ʋua me vevem. Ne wodo go ŋui ƒe ŋui le nyateƒe ŋui teƒe me kpɔe gblɔm mele loo. Kaka shigbe ƒe nya gblɔm egbe to nye ŋkeke etɔ̃ gbe. Ya nye ga oko ɖevia wovu le me pɛtɛ egbe magase kɔ ye danye nye dzime akpla ye mekpla mo ye nye amegã va kplae hã. Nyateƒe nyateƒe. Eyi me mli xome si dzi me nɛ dze velia. Nyateƒe nyui mewɔ ye me gbɔgblɔ ge. Me. Bli kɔme tsi tsi ma ne dze velia, mate tsi wò naneke o. Egblɔ na be ɖe ƒoƒo ma me ƒo ya, nye ma me tso ŋu kpɔ be me va le akpae, ale akpae. Wolé avu ɖevia petepete wògbe ʋu kaka mi wòva ɖi. Wòva ɖi enye dzu eɖi dzoe na. Ta ɖe kpuie kɔ ɖe. Ema megblɔ be ne efo fua ye wònye wò ɖeka tɔ o. Gake ne edzi ŋɛ kɔ, xexeame katã tɔ nye. Ɖevia, o, ebia nya, ebia mia ŋu fũ ŋutɔ tso kaka wòva ɖi ɖe Eʋui Junction ye wòbie dzo. Ta yi tɔ be menyae kaka gblɔm ɖo ene. Ta mídze agbagba míanɔ nu xlẽm mía viwo bena ɖe woƒe ŋka, ee, etsɔe vi ɖe, ɖeko va tɔ kpɔ te yina kɔ exlɔ̃ nu yi ɖokui alo meda le akpa. Ahan. Ta mídze agbagba míanɔ nu xlɔ̃m mía viwo bena ɖe menye yewo ame ya dzi yewo ɖe, eya koe agbe nya na wo hafi woasi o. Ta mía viwo, mía nɔviwo le mía yome kafla ame tsitsi bubu ɖe. Ame negblɔ ne be yeayra, Mawu neyra wò, anɔ yowòme ɖaa nàkɔ nɔ yimee. Dadra va kplɔ nɔ gblɔ na matsoe fie be, A! Mawu hã kplɔm kaka Mawu woƒo fi de Adam kple Eve ɖo, elabe wowɔ nugbegblẽ dɔmevi ta woƒo fi de wo ɖo. Eme gblɔ ne ɖevia bena ɖe ekpɔ fiƒode Israel matsoe fie be nye Mawu hã ɖeko ƒo fi de Adam kple Eve. Ta mía dzilawo, mídze agbagba míaxlẽ nu mía viwo. Mía viwo, mídze agbagba míaɖo to mía dzilawo. Ne míedo go ɖe gota ɖe, woakpɔ mí ade dzesi be, Yes, míedo go tso aƒe aɖe me. Menye gbevu ƒe aƒe me míedo go tso o. Amewulawo ƒe aƒe me míedo go tso. Eya ele vevie fifia na. Míeƒo fu vɔ. Ne míeƒo fua, enye be Yevuwo be antenatal. Antenatal la, ne eɖe srɔ̃, nyɔnu, ŋutsu ne ɖe srɔ̃ ye nyɔnua ƒo fua, ekɔdzi ele be nyɔnua nade fu kɔdzi. Gake zi geɖea, menɔa nenema o. Ame aɖewoa, efukɔdzia medede ge o be yewomedɔ le eme o, ke wonɔ aƒeme. Maɖe kuku bena ɖe Ne nya kpe eɖe srɔ̃ aɖo kpekpea tɔhɛ ɖe, ne nya be dzinɔ sa ye kɔa, eyi ɖe kɔdzi ɔdo kpɔ ɖa be nyateƒee efue. Gake ŋkee dzɔna, ɖevia ɣeaɖewo ɣia míaƒe asiɖɔnyiwo wotrɔna, asiɖɔnyi menɔna date ɖeka dzi o, menɔna ŋkeke ɖeka dzi o gake ame geɖe kuna be date ɖeka dzi ko wonɔna. Yata ne date-a be yeato dzi ŋkeke etɔ kɔ, wodze amatsi vovovowo kɔkɔ kaka nànya be wokplɔ nu tso wo ɖokuiwo ŋuti. Wowu wo ɖokui, wowu wo ɖokui elabe womeƒo fu alo womefɔ nɛ hafi anɔ atike nom be yewoaɖe fua. Gbãgbɔ atike ma nom nèlea, wo ame wum. Atikea ewò system me to ge ʋu kaka hafi ava ɖo ɖevi ma gbɔ. Ta ne lucky mele ŋutiwò ye ɖevia ƒe ta sẽ wua, wò ŋutɔ kuku ge, ekuku ge, ɖevia naku. Ta efuɖeɖe ɖe, mídze agba, mígano atike nom be míaɖe efu o. Haɖo Mawua, evi ma ɖeka ko ɖo be nàdzi ye neva ɖe fu ma ɖe etsɔ. Ne mègava kpɔe dzi o ɖe, ameka nèfɔ bu ge? Nàbu fɔ ɖokuiwò, mègabu fɔ ŋutsu ya neva ɖe alo ŋutsuwo hã womenɔna ready o. Woƒo nyɔnuviwo kɔa, oh kplakplakpla eƒuwo va ko womele ready o to be ye na ɖe ƒua ta eƒua ɖeɖe hã etsɔna ŋutsua ɖewo gbɔ wota dzi na nyɔnuviwo wova ɖe akɔta. Ewɔ ŋutsu ma hã nanya be yewo ŋu vɔ̃ ye ŋu vɔ̃ menye wòe ko ƒua hafi eɖe o. Gake ewɔ nu vɔ̃ ne etsɔ godo nyɔnu ma meva ɖi o, wòva dzo meva kpɔ evie dziɔ, ewɔe wɔe mele radio kata ne ekplɔ be alo ne ke ŋu do ɖe egbɔ kaka mi kpli mia va nye dɔdɔla va nye fufɔla kɔna be ne ɖi. Ta nu ma hã enye nugbegblẽ. Ŋutsuwo míenɔ wɔwɔm ta mídze agbagba míalé ŋku ɖe eŋuti. Ta efudaƒe le vevie. Ok, ne míedzi vi vɔ. Ne míedzi vi vɔa, ehiã be mía ako ɖeviawo ako nɔ kɔdzi ŋkeke aɖewo li woɖona ne edzi vi nu yi ke operation wowɔ na wò, wò ŋutɔe dzi wò, wo ŋkeke ɖo ge nɔ mia anɔ kɔdzi woanɔ ɖevia kpɔm ʋu va de asi na kɔsiɖa ade afia afia mi dzi via la woɖo mi ɖe weighing tɔwo gbɔ be minɔ weighing yim ema hã le vevie. Agbea enyo ale si ale nèwɔe alo ale nèɖɔ gbɔe yi dzi ye ne ekpɔna nyia mlɔ ke ta meda akpe na mi. Ne biabia ɖe lia, biabiawo neva. Gake ne biabia va menye nye ɖekae ŋu ɖo go. Ne ame sia ame ŋu ɖo ge, akpe na mi. Yo, mi ga sa si gbara kala mi dada. Madam Lydia Kɔkɔ. Ayeko, ayeko, akpeno. Ƒe kuku ɔna be questions and answers. Ne maɖe mese nane gɔme nyuie o, ate ŋu abia. Ate ŋu abia be kpa kpla. Wogblɔ ye hã ye. Kpe kpla. Kpe kpla. Efia be ya ɖeko mi do go mia nɔewo tsakli. Koko mi ge ɖe gbɔ. Eva ya eƒe egɔmeɖeɖe ma. Biabia ne va fa, biabia ne va. Ha, osɔfo. Meku mabia be eƒe nenie nyɔnuvi exɔna hafi fɔa fu eye ŋutsuviwo ɖe ƒe nenie me woxɔna hafi wodoa fu. Ebe ame aɖewo gblɔna be wofɔ ɖevi fu, ame aɖewo be enu yi ta menya ƒe ma o ne mía ase. Akpe, nye dada, ele gbɔ o. Menifa. Mare na ame aɖe nya ata ɖo ŋu. Ema megblɔ menye nye ɖeka o lo. Susu tsã míele, mía susu ɖom ne mía nɔewo ta. Nye hã meva enusrɔ̃ƒe míeva ta mía nu srɔ̃m ta meɖe kuku. Ame kae ta? Ame ke nye ƒe ma? Ame ke nye ƒea? Akpe. Míta akpe ne míafɔa, míta akpe ne míafɔa. Le Ghana ƒe segbalẽ mea, eƒe 70 esrɔ̃ɖeɖe. Nenye be ŋutsu alo nyɔnu nenye axɔ ƒe 70 kɔa, sea ɖe mɔ. Nenye be wòdzra ɖo kɔa, naneke meku ɖe eŋu o. Aɖe srɔ̃ faa. Aha. Akpe, akpe, mi da akpe nɛ, mi da akpe nɛ, edze agbagba, mi da akpe nɛ, edze agbagba akpe. Le Ghana ƒe se me abe ale wògblɔe na ele teƒe pɛpɛpɛ. Gake le efu dodo gomea, edepend family ɖe sia ɖe. Ale be vovototo vi aɖe vana. Eye be ƒome aɖewo lia, woƒe lãme ele vɔvɔvlɔ. Wo develop na kaba. Tame mawo le nyɔnuviwo gomea ƒe 50 hã wote fɔ fu. Eye ŋutsuviwo gomea ƒe 50 wote dɔ fu. Ta nenema yi te ne mietso ƒe 50 heyina ƒe 50 heyina kɔ ale be mialé be ne mia ɖokuiwo be miagava dze wɔna mawo gɔme. Mibia mia ɖokuiwo se be ɖe ne yewodo fu yewo hatiwo ɣemaɣi ɖe yewoate akpɔ ɖevia dzi hã. Biabia nye ma. Gake magade dzesi nane na mi le fuɖeɖe gome. Míetu gbeawo. Ese meɖe mɔ na mi le dzɔdzɔme be míaɖe fu o. Ne èɖe fua, teƒe aɖe li le anɛ xɔgli dzia, ne èyi ame afɔ ɖo ge afi ma o. Elabe ewua ame. Meɖe ku miese ma? Aha, aha, ame le xanye hafi me nyae gblɔm. Mede afi ma mesrɔ̃ nu geɖe. Akpe. Mita akpe ɖe papa, mita akpe nɛ. Meɖe kuku. Ao. Enuka ke mía fofonye kple tɔgbuinyewo gblɔe ya, efa le Ghana ne exɔ 18 plus a, you are qualified. Gake medically hã ele eme, that is abe tɔgbuinye gblɔe ene. Gake xeke le vevie nye menya nye be ɖui nyuie. At least ne edo go ye ne dɔ wɔm, at least nakpɔ wò savings aplan hafi age ɖe esrɔ̃ɖeɖea me. Ne dɔ hã nèkpla hã, ne wu dɔ ŋua hã, akpɔ be dɔ ya wɔm yelea, yibe income nye aleke. Ne yi la ɖe nyɔnua da xɔ to ŋu ɖi, aleke yeate ŋu akpɔ nyɔnua dzii? Ema katã, ne megbugbɔ dzadzraɖo ma ɖoa, meka ɖe edzi be ame ɖeke wu. Tutum be nàge ɖe srɔ̃ɖeɖe me. Ta dzadzraɖo mɔwo katã kpakple aƒemehehe hã le vevie ŋutɔ. Ta te ɖe tɔgbui aɖe ŋuti, mama aɖe ŋuti. Aleke srɔ̃ɖeɖe li? Ne exɔ hehe mawo hã, ekpena ɖe ŋuti o. Ƒo nye kpɔ ma fia ŋutɔ nya ma menye be menɔ ta menye be srɔ̃ɖeɖe ta meɖe srɔ̃ fia 14 years a ame ke mía be srɔ̃ɖe nya kpɔ because mama nye kpɔ nyawo katã dede geɖe nam. Ta ne to dede mɔ abe abe mía gododo ya ehiã pa fia me la me nu geɖe srɔ̃m. Ne tetem ɖe gododo ya ŋu kpe ta kpe yewo ŋuti hã nuwo katã srɔ̃ ge ta aguide o. Meka dzi be ŋkeke age a matters o. Preparation na alo sorry for the English. Amedzadzraɖo ahiã akpe. Maɖe mi da akpe nye. Ye nyagada akpe na amewo metɔ yi katã ɖo enyawo ŋuti na mi. Makɔ kpe ɖe nua. Nyateƒe mía enyaŋuɖola gbãtɔ etɔ ede gake Ghana ƒe sea enye ƒe wuienyi. Eƒe wuienyi ma ɖe bia ɖokuiwò be yele redia yeata kpo nyɔnua dzia. Ye wo nyɔnua hã ɖe yele redi be yeata akpɔ ɖevia dzia. Ɖevia dzi kpɔkpɔ menye gakoe o lo. Ta mi nya be mía viwoa woawoe nye míaƒe kesinɔnuwo. Míaƒe avɔ menye kesinɔnuwo o lo. Exɔ menye kesinɔnu mía viwo. Ne míedzi wo míekpɔ wo dzi nyuia, etsɔe gbɔna ne míeva tsi. Elé kpo ɖe asi ɖe woawoe gbɔna mía dzi kpɔ ge. Ke ne míehe wo nyuie o ɖe, míekpɔ wo dzi o ɖe, etsɔ ɖe, woava kpo mía dzia, wome mía dzi kpɔ go. Ta míeta akpe na mía fo gbãtɔ kple tɔgbui kple mía nɔvi etɔ̃lia ye ma wògblɔ be ele be nawɔ dzadzra ɖo be yeata adze akpa akɔ tsaƒua tsaƒu dzaglã yeata akpa akɔe hafi age ɖe eme. Ema manɔmea kaka nànya be ye ɖe ŋka eka blaƒe alo eɖɔ blaƒe ŋuya kaka nànya tsaƒua ele ge. Ele be nasesẽ nabla ali dzi hafi age ɖe tsaƒua me abe yi ɖe eɖɔ la blaƒe. Ta akpe na mi. Enya ɖe galia. Enyo na mia ke mi si akpe ɖeka nɛ. Mr. Tunde, woe le dɔ dzi akpe nɔ ewoe va dɔ ge. Me ɖe kpe nya ɖe galia. Ne nya ɖeke magalia hafi mía adze ŋu ele mía do gbe ɖa gake zi ale si ke míanɔ alo mía dadawo sɔfo edo gbe ɖa hafi míedze mɔ gɔme ta megahiã be míado gbe ɖe wo ta. Míatsi tre míadzi ha ɖeka ada akpe na Mawu ado vivi ɖe mía ɖokui ŋuti akɔ aƒo health dɔ katãe. Maɖe ku míatso ame ne ame aɖe ame si ame ne do ha ɖa faa menye enye koe ma do ha ɖa o. Akpe na Mawu Yehowa mieka ƒo ɖa o. Akpe na Mawu Yehowa mieka ƒo ɖa. Akpe na Mawu. Akpe na Mawu Yehowa mieka ƒo ɖa o. Akpe na Mawu Yehowa mieka ƒo ɖa. Hallelujah. Mi do vi ɖe mía tɔ ƒe ata lo. Mía tɔ ƒe ata ko mi do vi ɖe mi do ko mía se. Hallelujah. Akpe na Mawu. Akpe na Mawu Yehowa mieka ƒo ɖa. Akpe na Mawu. Akpe na Mawu Yehowa mieka ƒo. Manyo. Akpe na Mawu. Akpe na Mawu. Yehowa mieka ƒo ɖa. Akpe na Mawu. Akpe na Mawu. Yehowa mieka ƒo ɖa. Hallelujah. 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 Yehowa miekafu wo ɖa. Akpe na Mawu, akpe na Mawu, Yehowa mieɖo wo ɖe dzi. Enyo, enyo, enyo ŋutɔ. Enyo, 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 enyo ŋutɔ. Enyo, sia nu si na wɔ. Sia nu si na wɔ. Enyo, sia nu si na wɔ. Enyo, misi akpe na Kristo. Ame ɖeka na akpe na Mawu be. Ke míanye dɔwɔlawo. Ame ɖeka míwɔe kabakaba awɔ be tɔgbui gbɔna si ame ɖeka netso. Ame ɖeka nedo gbe ɖa na mí. Mina mía ado gbe ɖa. Yehowa ŋusẽwo katã tɔ agbe fia. Míeda akpe na wò, míekafu, míedo wò ɖe dzi be nèna be wɔna kpuia hã egava eme. Ke nàna be míaganye eselawo ko o, ke boŋ míanye dziwɔlawo, be wò ŋkɔ nadze dzi du gbogbo le Mawu Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ la ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Akpe na mi lo. Ladies and gentlemen, once again, let me introduce to you the chief in charge of Dochemanyo family, Togbi Foli Dochemanyo the third of Chiyinu and Mama Ayele Achibeshi the second. Olemi Adoma. Shall we welcome them once again with a hand of applause? Togbi Bubuto kple Mama miawoe va dɔ wɔ ge. Miawoe ge ɖe mía dome. Míedo dza na mi tɔxɛ. Mawu eli kple mi. Yo. Eyi me ke. Mrs. Helen Agbetɔameɖo nele mía domea, wòava aɖe amewo nu ale tɔgbui nadze si eviawo, mamawo nadze si eviawo hafi ne míayi ɖe wɔna dzi. Míaƒe kpe asi kpe! Akpe na wò. Ɛɛ, eɖo dzi zɔ be míaɖe míawo katã afia. Maɖe wò fia, nàɖem fia. Gake ɛɛ, ɖeɖefia ma egbɔna megbe nɔ ge nenye be wova xlẽ ƒomea ƒe atia ƒe alɔdzewo na mí. Ke matso mɔkpɔkpɔ ya ado woe zɔ na míaƒe ƒometɔ yiwo katã wotso duta yi womele kɔƒea me kpli mí oa, maɖe wo fia. It's an honor and a privilege to introduce to you family members and friends who have traveled from far to be part of today's gathering. So I start by introducing the family from Togo. Mía ƒometɔ yiwo tso Togoa, míedo dza na mi, miawoe zɔ, mitso míakpɔ mi ɖa. Mía ƒometɔ yiwo tso Togo, miawoe zɔ lo. Ɛɛ, ƒometɔ yiwo katã tso. dua me wotsoa kple ame yiwo ke ɖo ʋu go tso didiƒe va ko mi tso míado dza na mi. Aha. And we have friends from Canada and Cameroon. We want to welcome you all. Thank you. You are welcome. I think you are having a good time. Mía tɔgbe kple mía mama afia. Meka ɖe edzi be takpekpe ya ne ɖe mía eɖoe do ŋgɔgbe kura aganye nu teto aɖe. Nane tsi megbe mete ŋu wɔe o. Eya nye be tso yi ke woɖo míabe fia kpakple mama míete kpɔ ɣeyiɣi aɖeke ƒoƒu abe alea yi ke woaɖe wo afia ƒome la nua meyi dzi kpɔ o. Enyoa? Enu sia nua ame ɖeka koe donɛ ɖa ko nenye nu nyuia mí katã míewɔnɛ. Gake egbea mítsɔ mɔkpɔkpɔ ya be míaɖe míaƒe fia tɔgbui Foli Amanyo etɔ̃lia. Gake hafi tɔgbui na eɖe eɖokui fia, ele be maɖe nyɔnua fia gbã. Elabena nyɔnue nye aƒedzikpɔla. Yewoe nye viwo ƒe dedienɔnɔ. Ne ŋutsuwo mena sigbe ga o hã, ɖeviwo ɖua nu. Meda alakpa? Nyɔnuwoe kplɔ aƒeameviwo vana be aƒeame nya kpɔ loo. Eya ta mía mama Ayele Ativesi evelia ele mía dome. Enye ɖokuisidɔwɔla ganye dukɔme ƒe NGO me nɔla. Eya ta mama wòe zɔ. Akpe meɖi na mama nyui o ɖe. Ke azɔ míage ɖe mía fofo kple mía tɔgbui, ame yi nye efia gã le tsi ŋu. Fia míede tsɔ tɔgbui Foli Amanyo etɔ̃lia ye hã eva ɖo mía dome lo. Tɔgbui Folia enye dekɔnu ƒe ʋu aɖaŋu nufiala le Amerika dukɔ yi woyɔna be Texas. Fi ma wòfia nu le university. Ale be University of Ghana hã woganɛ dɔdeasi ma ke ta eƒe sia ƒe ƒe semester la evana va fia nu University of Ghana ame yiwo nɔ eʋuƒoƒo ŋuti dɔ srɔ̃m ta mía tɔgbuia etsa du loo. Misi akpe nɛ. Evɔ si akpe na nye hã. Osɔfo akpe. Nisasi kpe ɖeka na osɔfo. Are you not happy? Eh? Are you not happy just to hear that Togbe, our Togbe, is from America? Are you not happy? Clap for Togbe. What afia le wɔ si o? Wogblɔ nu be wò fia eyi English blotsi eŋu siam ega ŋu fiam le Ghana. Ɖo nye míanɔ ɖeɖe ma nɔ me tom kura hafi. Hallelujah! Yo, tɔgbi butɔ wosɔ miawoe va edɔ wɔ ge mama miawoe ele dɔ dzi. Yo, eyi me ke wònye be míeƒo ƒu fia dzidzi ta. Ɛɛ, ewɔ nam abe ame geɖe menye ŋka tutu ta míeƒo ƒu ɖo. There is a reason why we gathered here. Nane ta míeƒo ƒu ɖo. Eya ta yonye míeƒo ƒua, edze be woagblɔ nya ɖe na mí ne míalé ɖe asi hafi ne míadzo. Ne míeyi maa, ne míanɔ enya ma ŋuti dɔ wɔm. Eya ta ne ma aɖe fuɔ, míaɖe kuku na ƒometatɔ yi ke awɔ kɔnua na mí be the purpose of gathering ɖe, woava aʋu me na mí ne míase eme. Ne míese eme vɔ, míenya nyui aɖewo se ge tso tɔgbui kple emama gbɔ. Eya ta mía metsitsiwo nedo nɔ wò dɔme na mí, Madam Reverend Osɔfo, a woman of the season. A woman of the year. You guys when you have a woman standing in the midst of something, enua nyona. Ne nyɔnu le ta de ne nana ɖo nyɔnu le ŋume dome za ɖo enua ɖo nyona. Yo, monsieur, mademoiselle from Togo, bonne arrivée once again. Miabe zɔlo. Yo, míaƒe kpekpe ya ƒe taɖodzinua ele kpuie ko menya dzidzi aɖeke wònye o. Eye nye be míaƒo ƒomea nu ƒu. The purpose is to gather the family, to unite the family. Míawɔ ɖeka le nu nyui wɔwɔ me. Ye ta míaƒe taɖodzinya yi ke míetsɔ na míaƒe ŋkɔa ƒe dometie nye be ɖetsike leke woɖoa ŋui ebe ɖe eha mewo nɔna tsɔ akpe me nenema ɖetsike hamewo nɔna tsɔ akpe ne wò ɖeka ye ne be yeamli ekpe ya fia mete ŋu tsɔ go gake ne mi sugbɔa ekpe ya míate ŋu amli me nenema ya. Eya ta ɣeyiɣi ke míawo katã míenɔ mía ɖokui si, ame sia ame nɔ etɔ wɔm, ame sia ame ʋiʋli be yeawɔ yeawɔ ya va se ɖe egbea yi mía tɔgbuiwo kua, afi ya wolea, fi ma ko míegale. Mia ŋutɔ mikpɔ kɔƒea me ɖa, mikpɔ xɔ gbagbã yawo ɖa. Ƒome xɔ aɖeke mele afia fifia ne míeva míava dro ɖe eme o, elabe ame ɖekae wɔe da ɖi tso. Eye ame ɖeka ma kua, mía ame yiwo le eŋudɔ wɔm ɖekɛɖekɛa, míaƒe asi mate ŋu ɖee ekpe ge o. Eya ta nu sia nu tsia kpo dzi. Ta susua nye be ne míewɔ ɖekaa, míate ŋu awɔ nu gãwo awu ale yi ke míewɔmee fifia. Nenema ke nu mí sugbɔ gake míedze si mía nɔewo o. Wò ƒome ƒe atia xlẽ ge na mí fia. Anɔ eme be èkpɔna nɔviwò gbe sia gbe gake mènya be ye nɔvi o. Miedo go le lɔri park, miekpɔna vaa adafienu, ezã do mèkpɔ ʋu o. Evɔ tso Cape Coast va ɖo ge. Wòle be nàyi aƒeme ava mlɔ anyi mèdze si ame aɖeke le aƒea me o. Me, nye hã menɔ stationa. Nyea metso ge. Eyi zã do mekpɔ ƒo ta nyea me dzodzo ge ayi aƒeme ava mlɔ anyi ewɔe stationa tsi ge elabena nyemenya wò ta nyemekplɔ ge ayi aƒeme o. Gake ne medze si wò ye míeva do go ɖe nɔnɔme mawo ŋua, ɖeko mawɔ bɔ lé ge be nɔvinye va mídzo míyi aƒeme. Nu ma ta wòle be míanya mía nɔewo, míadze si mía nɔewo yi ke be míawɔ ɖeka. Elabena mía nɔvi aɖewo le mía dome fifia gba nye zi gbãtɔ mía amewo míkpɔ wo kpɔ, yawo hã wole mía kpɔm. Eya ta azã míeɖo ɖee. Menye dzedze alo ame ɖokui ɖeɖe fia o. Míbe míawo katã míado go, míadze si mía nɔewo, míaƒo ƒu, míawɔ ɖeka. Eye ne míeƒo ƒu ɖe, míaɖo taɖodzinu aɖe, dɔdeasi aɖe be ne míawɔ nu yi ke míawɔ míaƒe ƒome nayi ŋgɔ. Eya ta míekpe ɖo. Kpuie ko la, kpekpe ya ɖe, nɔvinyanya nyam manya o. Eya ta míekpe ɖo. Akpe na mi. Nɔvinyanya. Ewɔna abe story aɖe kura ɖo gbɔnye be ame aɖe nye dotse ekpɔtɔ vie ko ɖe dotse kloe. Ne wònye be ɖo meva do ɖe ekua ɖe teƒe gbe ɖeka o. Ɖo va do ɖe ekua teƒe afi ma ɖe kpɔ do dzesi be eye ye fofoe dzɔ ɖe amea dada yome direct. Ɖeko nɔ enu enu yawo le phone dzi henɔ message wo ŋlɔm enɔ enyawo ɖo ɖo nɔewo ʋu ko va dzɔ ko eku koe dzɔ ko mɔ ya va ko mɔ ya va ko bo ŋkata ne va ɖo bo ye dada yi o mɔ ya be ye fofoe mo dzɔ ɖea fima ko love ye ko die le afima. Hallelujah! Eya ta ne nye mia nɔnɔewo nya mɔ mie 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 le asi ha yɔ ge mia nɔnɔewo. Eya ta míaƒo ƒu ne míanye mía nɔewo kple susu be míawɔ nua enyuitɔ. Yo akpe ne Osɔfo, we are very grateful for that insight. Le ema ta mayɔ fonye Dortmund. Fifia mia ƒomea ema megblɔ do ŋgɔ be eli mía maɖo mi nyɔnuwo tɔ, maɖo nye ŋutsuwo tɔ. Yo le nenema ta míenye me sɔgbɔ o. Eya ta mía aɖe mɔ ne zimenɔla, míabe zimenɔla. Míawo ŋutɔ míafo mía fofo, míafo Mark Lawrence ganye nyaza míedzɔ zã ɖeka kɔ kuwo be míawɔ awɔ nu ma na mi. We call it reading of family tree. Wɔ aɖe ƒomea ŋuti alo akɔ eŋuti na mi ne míanye fi me sia me edzɔ tso. Eya ta ne dzo dzi na mia, ke míaxɔe kple asikpe kplokplokplo. Ɛɛ, abe ale si mía, mía ame yiwo de tsi ŋu etsɔ si va yia, ɛɛ, meƒo nu kpui aɖe tso míaƒe ƒomea ƒe dzɔdzɔme ŋuti. Gake egbea, maga aƒo nu ayi dzi, gake ema egbetɔ ade toa wu etsɔtɔ si va yi. Etsɔ si va yia, míesi be mía tɔgbui gã, ame yi ke me míedzɔ tso, wu ame ɖeka loo, ame ɖeka ma ƒe dzidzimeviwo katã ye míenye le afia. Amea enye asiagbɔdadzi tso anɛxɔ egli dzi. Mema ye dzi koesa. Koesa va tso ayi hedzi. Ayi etso awuku agblɔ edzi. Awuku agblɔ edzi klugã edzi kumarɔ. Edzi kɔmi agblɔyɔe etsotso kple kosoŋtsi. Ye kumarɔ hã va dzi evi abe ame woame blave ene. Wo dometɔ ɖewo nye Dzimabi, Alɔdu, Yevugã, Kuŋke, Senehia, Atsuƒui kple Atsuƒui, Atsu kple Atsuƒui, Dovia, Dotsegã, Dotsegã ma enye Dotse manyo. Yi tɔ be mía ame aɖewo míele egbe. Eyome enye Segbedzi, Atitsogbi, Kpeglo, Dzatugbi, Suenyametɔ, Kofi, Glago, Ahasi, Kpodogã, Atsuƒigã, Dogã kple Dotsevia. Ɖewohĩ miaɖo ŋkɔ ɖe so be gã kple via Kumarɔ Dzegbeve wòdzi eve ta exe do hã Dzegbeve. Le Kumarɔ yomea, Kwami Agloyoe edzi Agbodzi. Edzi Agbodzi. Agbodzi. Agbodzi ma eƒe dzidzimeviwo wonye Do, Kɔdzo, Toyota. Agble Papa Dzia, Besa Dzia, Kɔshi Mɔte, Gogo Guineatɔ. Mese be Gogo ma eva tsi Guinea. Kuma Nani Anumu Kodo Hetɔ Kɔshiwɔ Seɖɔme kple bubuawo. Fifia mayi edzi ade to vie. Abe ale si megblɔe gbã va yia, Koesa enye Asiagbɔdadzi ƒe vi tso Anixɔ gli dzi. Koesa ma eƒe xɔlɔ̃ enye tɔgbui Adzamakpa tso Aŋlɔgã. Eƒe aɖewo va yia ɣemaɣia, aʋa aɖe dzɔ ɣemaɣi. Mía tɔgbuiwo yɔna be Sagbaɖiʋa. Aʋa ma, yevu aɖe nɔ Gold Coast alo Sikaƒuta, míaƒe anyigba dzi ɣemaɣi. Eŋkɔe nye Sir Garnet Wolseley. Yenɔ English blotsi fia teƒe le mía de ɣemaɣi. Hafi wowɔ aʋa ma. Ta mía tɔgbuiwo menye aleke wo eƒe ŋkɔ yɔ ge o, menya yɔm na wo o. Ta wobe sagbadri, sagbadri ʋa. Nyi mía amewo e menye egbe sukuviwo lo, suku miwo de sukua xoxotɔwo woase aʋa ma ŋkɔ. Egbeviwo mega history wɔm o. Ɣemaɣia anɔ abe ƒe 1794. Esi woyi Asiagbɔdadzi dadavi ŋutsu eyi asitsa ge le Alagbata. Esi wògbɔna la, Alagbatatɔwo wui. Esi Asiagbɔdadzi se nya sia la, etsɔ ʋa ɖe aŋɔgatɔwo ŋu. Efia si wotsɔ ʋa la kple nye anyamakpa kple sevatɔwo. Wogbã Alagbatadua keŋkeŋ. Ame siwo katã wolé tso Alagbatadua sia gbagbã me la, woawoe wotsɔ va tso Azraka, Azrakasa dukɔ la. Le woƒe gbɔgbɔ tso aʋa la, Asiagbɔdatsi gblɔ na srɔ̃ be neɖo tsu etsi dzo dzi ne aʋakɔwo ne woale. Ke esi aʋakɔwo le tsia vɔ la, Asiagbɔdatsi gblɔ na exɔlɔ̃ Anyamakpa be yemele tsia haɖeke o. Ke Asiagbɔdadzi dɔ eviawo dometɔ ɖeka ɖo ɖe nyɔnua gbɔ be etsia ve kple yeƒe xɔlɔ̃ nyamakpa ne yewoale mahã. Nyɔnua gblɔ na dɔla bena neyi ne wòagblɔ na fofoa Asiagbɔdadzi bena tsia ve katã wu aɖaxɛ. Boŋu hã. Ke anyamakpa bia Asiagbɔdadzi bena, Nya kae nye nya ma srɔ̃ la gblɔ fifia mahã? Asiagbɔdadzi ɖe nya sia gɔme na eƒe evelia anyamakpa bena ye srɔ̃ la dadavia yi asi tsa ge le aɖaxɛ. Ke esi wògbɔna la, Araxetɔwo va tui le mɔ dzi hewui. Le esia me la, kalẽwɔla aɖeke meli si abia hlɔ̃ abe ale si Asiagbɔ dadzi abia tɔ ene o. Ke anyamakpa bia eƒe velia bena, Menye atam ye atam ye nye esia esrɔ̃ nyɔnu la kanɛ mahã? Dadzi heɖo eŋu nɛ bena, Ɛ̃, eka atam na ye vavã. Ke afi ma la, anyamakpa gblɔ na dadzi bena, Yewomele tsia lé ge o, ke dukɔ si nye Araxedua ɖeko yewoayi ava akpɔe ɖa hã gbɔ hafi ale tsia. Esi woyi Araxedua me la, woda tu kple Araxetɔwo eye wogbã edua. Esi wogbãe la, esusɔ ŋutsu ɖeka ɖe edua me hele yeƒe ha dzim sesĩe kpakple eƒe dondom hele tsatsam le Araxedua me. Wode ale ƒe nusunu sia ya wu ge do kpui, gake anyamakpa te kpɔ hetsi amlima eye wòtso ta le eŋu. Enumake la, amekpo la kple eta la katã wobu. Ke Araxedu sia gbagbã me la, ŋutsu kple nyɔnu siwo wolé le aʋakɔ siawo me la, woawoe wotsɔ va tso du ɖe si woyɔna be Adzomee, Adzome. Esi wogbɔ la, nyɔnua hã kpɔ dzidzɔ azɔ eye wòɖo tsi dzo dzi na. Aʋakɔwo bene woale. Esi wole tsia vɔ la, akpaku ɖe si nye dzokakpaku ya mee wosia ami helena. Asiagbɔ dadzi yra eƒe amia si ge gbã, ke esi anyamakpa hã yi etɔ si ge la, ekpɔ be yeƒe ami la katã trɔ zu eŋu ɖeɖe. Ale eƒe ale ƒe nu sia nye kpɔdzidzi gã aɖe na wo, eye anyamakpa gblɔ na exɔlɔ̃ Asiagbɔdadzi be aʋa aɖe le ye megbe le aŋlɔ. Ale ƒe aʋa sia nye aʋa gã aɖe aŋlɔwo wɔ woyɔna be Sagbaɖiʋa abe ale megblɔe na mi do ŋgɔ ene. Ke esi anyamakpa va dzodzo ge la, dadzi te kpɔ tsɔ evia ŋutsuvi ɖeka hekpe ɖe eŋu be wòakplɔe ayi aƒe. Le esime asiagbɔ dadzi ŋutɔ mete ŋu yiyi ge o. Koesa sia hã Koesa hã le eme eye woyi ɖawɔ sagbaɖiʋa sia kalẽtɔe. Le aʋa sia ƒe keke me la, Koesa trɔ heyina ɖe anyixɔ gli dzi. Ekpɔ keta eye wònyo enu. Abe ale si dua nyo enu hena dɔwɔwɔ ene la, egatrɔ tso gli dzi va keta eye wòva ɖo nuɖaɖa dɔ me ne Denis yevuawo. Abe ale si megblɔe tsɔ na Denis yevu mawɔ woawoe tu Fort Presidencia ɖe keta. Teƒe ma etsã ne yevuwo tso agba alo adzɔnuwo tso ablotsia, fi ma wova kɔnɛ ɖo eye ne wogadodo ga, wogaƒlea ame. Yemaya ame ƒeƒle enɔ anyi yemayi. Mía tɔgbuiwo ne wova wɔ ʋa, ame aɖewo ne wova wɔ ʋa, ne wolé amewo le aʋa mea, wova dzra wo ne yevuwo. Wova ekplɔ wo ekɔ yia Amerika, vevietɔ Amerika ye wova da gbe le afi ma. Yemaya woyɔnɛ be triangular trade. Wotsona English blotsi evana mía gbɔ le Afrika fii. Ekɔ woƒe adzɔnuwo kɔna vɛ va eƒlea me tsɔ fia yina ɖe Amerikae. Ne wova da agblea agblemenukuwoa, wotsɔnɛ tsɔ Amerika eyina ɖe English blotsie ne woƒe dɔwɔƒewo. Ema ke woyɔnɛ be triangular trade, dzogoe woame etɔ̃ ye le esi. Ema ke woyɔnɛ nenema ɖo. Ayi ma hã edzi vi. Wotso ŋkɔe nɛ be Awuku Agblɔ. Eye memawo tɔgbi, memawo woawo ƒe dzidzimewo va tso mía de aŋlɔ fiaɖenyigba doɔ, si ke nye mía de fifia. Aku agblɔ hã eva dzi eviwo, Kumarɔ, Klugã, Kosonsi, Tsotso kpakple Kɔmi Agloyoe. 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 Aglɔ Aglɔyoe. Tso afi ma mía tɔgbui Kumarɔ esrɔ̃ gbãtɔ si ke wòɖea etso se va. Eŋkɔe nye Ativesi. Woƒe vi gbãtɔ enye Alɔdu, Yevugã, Kumake, Senehia, Atsu kpakple Atsuƒui. Edo, Dotsegamanyo enye mía tɔgbui si ke míema ɖo míetɔtɔm fifia. Ke woƒe vi bubu nye Segbedzi. Amewo katã wonye nyɔnu ɖeka ƒe viwo. Ke Kumaɖɔ esrɔ̃ evelia enye Sakpi. Ye wo viwo nye Atitsogbui, Kpeglo, Zatugbui kple bubuawo. Ke woƒe Kumaɖɔ esrɔ̃ etɔ̃lia enye Getsa. Ye wo viwo nye Suenyametɔ, Kofi, Glago, Ahasi, Kpodogã, Atsuƒigã, Dogã kpakple Dotsevia. Míaƒe nuxexlẽa, míeto míenya be míaƒe history-a, ɣemaɣia me sukudede eli o. Ta womete eŋlɔe ɖi alo ɖeko gbe nɛ míesena. Ta enuxexlẽa míeyi ge ɖe ŋgɔgbe ava megbe ayi axadzi, emiame ayi ɖusime. Ta migatsɔe nam vɔ̃ o. Ɣemaɣi wotso ta le ŋusuma ŋutsia, tɔgbuia Nyamakpa gbɔ va aƒe ɖe aʋa. Aʋawɔnuwo da ɖi eye wòkpɔ bena aʋa de kotokua me kasia ayawɔgba ɖe le eƒe kotokua me. Eye ŋutsu si ƒe ta wotso la le aʋa me la le aɖaxɛ aɖaxɛ la va trɔ zu ayawɔgba eye wòzu yeʋe wòfɔ kpe ɖe zikpui ŋuti. Ɣemaɣi la, tɔgbuinyigblã melɔ̃na be ʋudu bubu aɖeke nenɔ aŋlɔnyigba dzi kpe ɖe ye ŋuti o. Ta tɔgbui Anyamakpa tso ayawagba ma si zu yeƒe la. Wotsɔe yi na enyɔewo gbɔe le devego. Ta eyae nye yeƒe gbãtɔ si le devego egbe egbe. E, magayi dzidzimea dzi. Ta alɔdu ƒe viwo, alɔdua megbe be Kumarɔ ƒe vie. Ta alɔdu ƒe viwo nye Kɔtsikɔ. Yekpɔ heme na wo, egbe ŋkɔlawo, bokɔgã, setɔxoe, abɔnyeƒe, fiagbe kple bubuawo. Ye Klugã srɔ̃ ye nye Rasiawo tso afiaɖenyigba. Wo viwo nye alɔwo yi tsotso egbewo le kple bubuawo. Agbewo le. Ye Kosonsi ƒe viwo nye Sofia, Ablewɔ kple bubuawo. Yevugã ƒe viwo nye Ameviawo tɔ, Sodoke, Tsotso, Aliƒi. Kumake ƒe viwo nye Ŋudzegɔ, Sodalɔ, Natuze, Amekudzi kple Sodaye kple bubuawo. Esi ɣeyiɣi meli o ta, mía megblɔ be Dotsegã ye nye Kumarɔ ƒe vi. Ta Dotsegã ma enye edzi vi abe woame atɔ̃ ene. Egbãtɔe nye Babanawo. Babanawo ma, eƒe kɔƒe me ye míele fifia. Eye kplɔe ɖo nye Daƒleso, Ekplu, Kluƒi. kple atatsi. Ɖaƒlesuɔ, ɛɛ etsi dada ŋuti va tsi ŋɔlɔƒui. Atatsi hã ye hã tsi dada ŋuti ye hã va tsi atɔkɔ. Ke babanawo ƒe viwoɔ, ma ayɔ wo kpuie ko. Ɛɛ ahiãga nanewo li, gbeɖa, axomie le, davigã, eya hã mee, kpodo, afanyeʋu kple amuzu kple bubuawo. Etsɔ megblɔ be ɛɛ nuyawo míele alo ŋkɔ yiwo yɔ me la, yi mete wo katã yɔ go. Ne taflatse yi meyɔ ame aɖe fofo alo dadaɔ, megaxɔe na vɔ̃e o. Ta míegbɔna ɖoɖoɖo wo katã wɔ ge, ŋkɔwo katã ne va ge ɖe eme. Gbeɖeku míesi na ma. Ke daƒleso ƒe viawo, woawo nye Ayele, Kɔblavi. Kɔblavi ma yi me nye ame dzɔ tso. Kɔblavie nye fofonye. Masavi, Ashiɔm, Koshi. Koshia, evia ɖeka eƒe nuwɔna ye na nuyiwo katã míakpɔ afia. Ale wodɔ tsa ɖe nue. Nuyiwo katã míewɔ kpɔm le míaƒe platform dzi, dosie ma nuyiwo kple nuwo katã evia ma enye Charles Tsakpo. Kpekpeɖeŋu ne ya netso na amewo nakpɔe. Miƒo akpe nɛ. Ye dɔ katã wɔm na mi. Ke Koshimayoma ye nye míaƒe ƒometatɔ Shalom. Yi hã ye na hafi míazã ya ɖum. Edze gɔme xoxoxo. Ye ma ya mía ma ɖɔ ɖeviwo míenye. Enuya ƒomea va wɔ be eva tɔ gu vie gake gagbugbɔ ega eƒoe ɖe tsitre nu fifia ta mi sia kpe ɖeka nɛ. Eyomea enye ahiãgbede, hiãgbedea tso me megbe exɔe va yi me. Ke atatsi Atatsia edzi Akuyo kple Xewovi. Woho ƒe dzidzime wole mía dome egbea. Ta míaƒe ƒomea ƒe dzɔdzɔmea eƒe nyemagblɔ be eƒe nuwuƒee me o. Míasi ɖe afi ma gbɔ míagayi dzi le ɣebuɣi. Míasi akpe ɖe chairman. Congratulations. Akpe akpe ɛɛ ɖeko te ɖe dzinye be ŋkɔmɔwo woyɔ fifia. Míeɖe asi ŋkɔmɔwo katã ŋu. Míeva Francis, Famous, Daniel kple tɔmɔwo katã tɔ mewɔe be yewo ŋkɔwo yɔ ma, yewo ŋkɔwo yɔ ma. Chairman ŋutɔ fu kpem hafi ŋkɔwo yɔ. Ta ne ɖe mía ŋkɔ mɔ tɔ ma, ne yevuwo va afia dzi woade bubu mía ŋu. Hafi nàke ŋu ayɔ Charlie, edze nàbu tame nyuie. Ke Charlie ko nàgblɔ kpe ɖe eŋu hafi anya be woayɔ amea ƒe ŋkɔ. Hallelujah! Chairman, thank you very much for this beautiful history. Yo, Chairman be agate ɖeka to na mí. Meŋlɔ nu ɖeka be, ɛɛ, dzidzimewo, dzidzimeawo me yɔ, megawo gayɔ ke. Ne ènya be yetso dzidzimea mea, ke na atso ne mía ade dzesi o. Egbãtɔ ye nye agbodzi. Ne wole mía dome wo netso mía gbɔ. Agbodzi le domea vavã. Ke ɛɛ míaƒe míaƒe mama edzɔ tso kɔtsi kɔme ya imana ge wòtso miekpɔ me o miada akpe nɛ. Mama kɔtsi kɔ ee ema. Ɛɛ baba na wo. Holy Saminya, Holy Saminya, Oto bibi bibi bibi, ɔwɔ ɖe ya. Yes. Daƒleso ƒe dzidzimeviwo. Daƒleso hã esi ke tso ya ka ƒometatɔ tso ƒometɔe ma. Nye ŋutɔ hã mele me. Atatsi ƒe dzidzimeviwo. Ɔlima wotso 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 wole tsitre mi si akpe ɖe wo. Ne ƒome ƒome aɖe le afi yi meyɔ meku wo ne tso miakpɔ wo ɖa. Agbɔ agbewo le hã. Mida akpe nɛ. Aza azaɖuvi le fia eƒe aɖe vava ge míagbadze ge ayi míaƒe agunua alo be ma. Sure. Ee enye anexɔ egli dzi míeyi ge adze ava dze si teƒea ta miadzra ɖo. Ta amewo si passport me lɔ nɔ woe ada ɖi. Na o na tɔgbi le ŋgɔ na mi tɔgbi le ŋgɔ na mi kɔ. Míeyi ge free. Mía nɔvi ɖeka ɖo se mía ŋkɔ etsi mía yome etso gli dzi eva. Menye Ghana o lo etso Togo me anexɔ gli dzi eva. Tame eku wɔ tso ne miakpɔe ɖa ne miada akpe nɛ. Wozɔ ado nɛ. Kenye gbedzanyi. Akpe miaga si asi kpe ɖeka ɖe tsɛ me. Ne neva afi ya megate elé ŋku ɖe history katã o ɖeke metsi tame na wò eri ke ɖo ŋku agodzi dadzi eƒe ŋkɔ dzi teti. Alabe ye dze ƒomea katã gɔme hafi mía katã míeva xexlẽm le eme vivivi. Akpe tsɛma bubutɔ akpe ne dɔ nyuia ta eye mele bɔbɔe o. Ŋkɔe wo ne yɔ fia fiaɖo nyea edze be wɔ wɔnɔ tsi fafa ɖe nano eye alabe mele bɔbɔe o. Nɔ nye be mía tɔgbuiwo woɖe ŋu na amewo alo míaƒe ƒometɔwo ɖe ŋu na amewo le ketaƒuta le yevuwo gbɔ. Ke fia be ƒomea is a great family. Ƒomea ƒome etɔ̃tɔ nye vava. Ne míegawɔ ne míegawɔ naneke o hã míeɖe ŋu na amewo woɖu kpɔ. Ta fia be ƒometatɔ akpe nɔ ewɔe be míegase nane gɔme ŋdɔkutsu ya. Yo eyi me ke míayi dzia minikitɔ dzi bɔbɔ bɔbɔ ɖe deme na mí míawɔ ɖɔɖɔɖɔ aɖe ko míage ɖe gbɔ míaɖu ɣedzi aɖe míenɔ anyi akpa míaɖu ɣedzi aɖe míaʋuʋu bleme eye ƒo ha vivi aɖe na mí ne míayi dzi.